Halo semuanya, selamat datang kembali di channel The.com Strip R. Pada kesempatan kali ini saya akan mengupgrade penyimpanan laptop HP 240G9 Intel Pentium Silver N6000. Kita di sini akan menambah penyimpanan SSD SATA ke laptop HP tersebut. Saya di sini menggunakan SSD SATA merek Valutex Basic. Ya, kelas-kelasnya standar SSD ya, tidak tinggi. Terus kita menyiapkan HDD kit juga. Langsung saja kita melihat penyimpanan awalnya berapa giga. Mari kita langsung nyalakan laptopnya saja teman-teman. Oke, langsung saja kita buka menu disk management, yaitu penyimpanan. Di awal itu hanya ada satu SSD ya teman-teman. Bawaan laptopnya itu SSD-nya berkapasitas 256 GB, pakainya M2 NVMe. Oke, ini kita nanti untuk membuat data C saja atau data Windows. Langsung kita matikan saja. Setelah itu kita bongkar casing bawahnya. Kita lepas skrupnya dulu ya teman-teman. Di sini yang kelihatan hanya 2 skrup saja, tapi yang belakang sebenarnya ada 3, yaitu di bawah karet yang melintang, dan karet depan itu ada 1 skrup di tengah-tengah. Sebelum itu kita lepas dulu karetnya agar skrup tersebut kelihatan. Satu, 2, 3, ada skrup 3. Kita lepaskan terlebih dahulu. Oke, tinggal skrup yang di depan. Kita cukup lepaskan karetnya setengahnya saja ya teman-teman, sampai skrup-nya kelihatan. Setelah skrup terlepas semua, mari kita buka casingnya menggunakan benda yang pipih dan agak kuat. Saat membuka casing harus pelan-pelan ya teman-teman, agar kunciannya tidak patah.
Kalau laptop ini kita membukanya lewat atas, bukan lewat bawah atau samping. Setelah selesai, kita buka casing bawahnya. Nah, inilah dalamannya laptop High-Speed 240G9 ya teman-teman. Di sini ada tempat buat SSD SATA, dan ini soket HDD kitnya. Terus ini ada RAM 1 keping bisa dilepas, dan di sini ada SSD NVMe 256. Oke, kita menggunakan SSD Valutex SATA berkapasitas 256 GB. Ini HDD kitnya ya teman-teman. Oke, kita pasangkan SSD SATA-nya dengan soket HDD kitnya. Oke, sudah terpasang, langsung kita letakkan gimana posisi yang benar. Kalau sudah, langsung kita pasang saja SSD SATA-nya. Jangan lupa soket mobonya ya dipasang. Nah, ini ada tulisannya yang buat soket di mobo HDD, itu penyimpanan harddisk. Kita pasangkan terlebih dahulu. Oke, sudah terpasang, langsung kita tutup saja ya teman-teman. Kalau teman-teman masih ragu apakah itu akan terbaca atau tidak, lebih baik dicoba terlebih dahulu sebelum casingnya ditutup. Saya rapatkan pelan-pelan, jangan sampai ada yang masih buka. Oke, kalau sudah dirapatkan, kita pasang skrupnya lagi ya teman-teman.
Jangan lupa karet yang untuk menutup skrup dipasang kembali ya teman-teman. Posisinya jangan kebalik, karena kebalik tidak bisa pas masuk ke lubang skrupnya. Oke, langsung saja kita coba nyalakan laptopnya. Kalau kita upgrade penyimpanan di waktu menyalakan tidak lama ya teman-teman, beda sama kita upgrade RAM, itu waktu pertama nyala agak lama. Oke, langsung kita masuk saja ke disk manajemen, lihat apakah sudah terbaca ataukah belum. Oke, langsung terbaca ya teman-teman. Kita meminta untuk mempartisi MBR atau GPT. Biasanya kalau penyimpanan tambahan kita menggunakan GPT, kalau untuk sistem operasi kita menggunakan MBR. Oke, langsung saja kita buat data D. Oke, langsung kita lihat di file manager atau file explorer. Di disk PC sudah ada dua ya teman-teman, 256 NVMe dan 256 SSD SATA. Oke, sekian update SSD nya, kita sudah selesai teman-teman. Gampang kan? Oke, sekian dan terima kasih teman-teman, semoga ilmunya kali ini bermanfaat. Bye bye.